Nilip APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai throk arni kangsam apor Nilip APHLC Youth Wing atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along lamklar kipi pon atum Thare Panong Phangcho, Office Secretary APHLC Central Committee, Darwin Teron, President Nilip Youth Wing, Recording Secretary APHLC Central Committee, Barnabas Teron, APHLC Central Committee alanglitum pensi pherangke amei kangni pon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe pen le arju pon ik sinang. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Alongsi hadak chetong dam abangke laso arni thotsi chetong dam. Halaso ahut penlo kecheng. Lapen adunthu Youth Conference Nilip along thedung All Karbi Anglong, Dima Hasao ladak Nilip along Youth Conference kebi ahut sitame alangli arpu kecheklem pememe pen ajoksi alangliphan pini an sitame arpu cheklem pememedetlo. Halaso ahut pen vangthor si angthun pini an abangke klangdaklo. Je alangli APHLC along nangkedodun ke pine ali longji mene pu aphansi alangli klemrong. Pen apotsi alangli arpu cheklem pememedet pen apotsi kedamtang niphai isi arni alangliphan arpu pen pisun tuklo. Bonsitame alangli APHLC amen pen ale kecho-enji aphan bor-isi patumi apor alangli Amarsing Tisso aphan Diphu an damsi alangli Amarsing Tisso aphan chetong dam pen muffler, Karbi man kedo muffler pen alangphan archo damlo. Jongsi alangli APHLC aphansi keklem binong pulote J I Kathar sir itum MP candidate alangli ko-an ne kechepeduk lapen aron alam lapen Karbi Anglong adang thebi lapen Dima Hasao kadokave alangli saru apor sitame alangli chepeduk pen keklem kechepeduk alangliphansi archo dam nangji. Jongsi APHLC along jongsi keklem aning kehangvek amonit, aning aklong pen jongsi keklem abang pulo tangte sitame netum chinilo je alangli arjir dingklui pensi laso APHLC asong along, APHLC youth along alangli pini arni anta klem pangtang thekthedetlo. Lapen apotsi itum alangli damjui pen apotsi itum ning kebi ave. Alangli avedet pen apotsi netum Nilip a constituency a youth atum ke pratjampo lapu kali. Netum pini arni anta arjap kluklang. Alangli Darwin Teron akehai si ha kecheng ahut penta regon alar an asai amo do-an sitame alanglisi klem nanglo, alanglisi parpu hup abanglo.